hemos convocado para anunciaros que la portada del periódico La Razón de antes de ayer lunes ha colmado nuestra paciencia. Este burdo titular nos ha convencido de que la actitud de Euskal Herria Bildu respecto a las informaciones que insultan, calumnian o simplemente mienten sobre la coalición, su acción política, así como sobre sus dirigentes y cargos públicos, en adelante pasará por la vía judicial. Lo que os vamos a comunicar es claro y sencillo. Vamos a denunciar en sede judicial al periódico La Razón. El equipo jurídico de la coalición está ya redactando la denuncia. Denunciamos porque estamos convencidos de que los insultos, calumnias, mentiras e intentos de intoxicar que se vierten sobre Euskal Herria Bildu tienen dos objetivos. Por una parte, extender y mantener la sombra de la duda sobre temas en los que la coalición ha sido absolutamente claro y, por otra, impedir la normalización de la sociedad vasca. Somos conscientes de que no consiguen ni una cosa ni la otra. El Solidaria Bildu le juzga la sociedad vasca y sabemos que los intentos de intoxicar de algunos medios no calan. Y por suerte, la normalización de la sociedad vasca no depende de la actitud incalificable de algunos medios de comunicación. Euskal Bildu lleva ya tres años esperando que pase el chaparrón, que la situación se calme y la relación de algunos medios de comunicación hacia la coalición se vaya normalizando. Pero en vista de que no es ni será así, Hemos decidido actuar legalmente contra quien mienta o insulte a nuestro proyecto político, nuestros cargos públicos y nuestra base social. No estamos dispuestos a permitir más ataques de este tipo. Entendemos la libertad de prensa y de expresión. Entendemos que existen puntos de vista diferentes de ver una misma situación. Somos conscientes de que los medios de comunicación son empresas con intereses económicos y políticos que siempre favorecen a los suyos. Pero entre formas más o menos sutiles, de manipulación y la mentira y el insulto, hay un trecho que no estamos dispuestos a traspasar. Así pues, y en adelante, Euskal Herria Bildu actuará judicialmente contra todo ataque de este tipo.